silakan masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam Bapak. Selamat malam. Selamat malam. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Suratno. Suratno. Oke. Bapak Suratno bawa adik ya? Iya. Dinaikin sini aja nggak apa-apa Bapak adiknya. Oke, halo adik. Sebelumnya ini berita apa Bapak adiknya? Hah? Sebelumnya berita apa, jenis apa? Saya jenisnya kurang paham. Kurang paham. Tapi kemarin saya belinya dari anjing pemburu babi. Oh gitu ya. Oke. Kayaknya nanti Bapak. Sebelumnya ini umur berapa? Sebenarnya kurang lebih 4 bulan. 4 bulan ya. Masih kecil ya. Iya. Sebelumnya Bapak kesini adanya ada kurang apa? Cuma itu sih tadi pagi batuk-batuk terus iya. Saya takut aja nggak paham. Oh iya. Boleh tanya lagi Bapak, sebelum itu batuk-batuknya sering atau cuma batuk itu? Ya nggak begitu sering sih. Tapi ya cuma batuk enggak gitulah, batuk terus ya saya takut. Oh iya, itu sering ya. Sebelumnya nafsu makannya gimana? Nafsu makan adiknya Bapak? Sebelumnya adiknya namanya siapa ya? Saya lupa. Oh, namanya saya namain ini Toto. Toto, iya. Halo, laki-laki ya berarti, coba dilihat dulu boleh nggak? Iya, laki-laki boleh mau. Oh iya, cowok ya dek ya, Iya. jantan ya, Toto. Oke, nafsu makannya masih mau makan kan tapi? Masih makan, Masih lahap. Masih lahap. Sebelumnya makannya lebih sering pakai yang basah atau yang kering? Ya nggak tahu sih. Ya dua-duanya juga mau ini si Toto ya mau doyan juga. Tapi ya lebih sering ya dua-duanya sering sih, soalnya dia hobi makan. Oh, hobi makan ya, oke. Selain batuk ada keluhan lain nggak Bapak? Kayak dia lemas atau enggak ya? Kayaknya aktif ya Bapak ya? Iya aktif. Aktif ya. Nah itu kayak nggak tahu sih batuk-batuk itu makanya sampai ke sini. Oh oke. Terima kasih. Ada hewan lain nggak Pak di rumah yang main gitu? Atau cuma Ada. Iya apa Bapak? Ayam. Oh ada ayam ya. Oh ternak ayam juga. Oke. Pernah makan yang aneh-aneh nggak Pak? Pernah Bapak lihat adik lagi makan apa gitu? Nggak pernah sih. Nggak pernah ya, terkontrol ya makannya. Iya. Oke. Sebelumnya udah pernah divaksin? Belum. Soalnya umur sekarang sudah boleh vaksin. Oh sudah boleh. Iya. Oh jadi mungkin nanti setelah ini Bapak boleh vaksin adanya ya, kalau tidak ada apa-apa. Iya. Oh, oke gitu ya Bapak. Baik. Saya periksa lebih lanjut ya di Totonya. Bapak boleh tunggu di luar terlebih dahulu. Terima kasih. Saya di luar. Iya di luar. Boleh ya Bapak ya? Iya. Terima kasih. Saya bawa ya Pak. Saya pamit dulu ya Bu. Oh iya.